Cek 1 2 cek. Ta puji matuata marede mahita siang bukwede nomor 590 sia ayat sada dot ayat tolu.
Marhite-hite guarni debata ama, doot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doot guarni tondi perbadia, na tumupalangit doot tanoon. Amin. Ditibangi rohanami do ale debata asini roham di persitongaan ni joromi. Sumantu guarmu do baritam ale debata, ro di ujung di tanoon, gok hati goran do siamunmi. Tibul do Jahoba, jala pujian situturo di bagasan hutani di batata, di atas dolok haba diaon nai. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debatan jala amanami, sai tugu-tugu jala rajai marohanami marhite-hite tondimi, asa olo hami menangihon dot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam imbaru jala lembadia rohanami, sai urupima asalam maraposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan salileng nililengna. Amin. Udul mam. Tapuji matuata. Tangion amuma patik ni debata, na tertulis di Parjamita 12 ayat 10 tolu. Pangaripunan ni sude poda naung itabege oddo, habiari debata, jalaradoti akatonana, ai ido ina nasi ingotan di ganuk jolma, ima sahatna, atong rak magido gogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hubar tu patikmi. Amin. Tapuji matuata. Oh
Tatopoti madosa tatu adupan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham diami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porseaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasaat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan nama dia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuhasesaan ni dosata. Songono dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat. Hupasonak kamu. Buat hamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu masianau. Aina labok doau jalan aserep maroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ai labok do augaku jalan neang dohok naha porsuhan. Asangapon ma di debata dan di kijang. Amin. Udul mamu. Tapuji matuata. Epistel di Parminggota Sadarion, tersurat di Matius 10 ayat sada 1 ayat sia,
Matius 10 tolu ayat sada, 1 ayat sia, tajama margati soring hami mana parjolo. Pitu upama taringo tu harajaon ni debata. Dina sadari ruar ma Yesus yang bagasi lau hudul tu pasir ni tano. Dungi gudang ma di hataun tu nasida huhut pake upama nin nama. Nalau tu balian dosa halak panabur lahu manabur. Alai anggona deba tu tano na batua do madabu. Dina sosadia hapal tano jadi tibu matubu dibahen mana so bagas tano disi. Anggona deba tu parharsi puat do madabu laus tubu do aka si hupii gabe dipisati ma emei. Hamu akan namar pinggol hamu mai. Ima sahatna, martua do akan itu mangion hatani di bata, jala nau peopsa. Amin. Tapi gima puji-pujian sian kor penguan ina.
Puji Matuata. Tahati maha porsiautai, songena hina tidakon idongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, na tumu palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai. Imana tubuan ni si Maria, naga bagabian siato di perbadia, ada orang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumawar na bernin di panguman ni silatus na mate tarpajar lo ibana di hau pinar sila na tua tu bonatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doot na mate au porsea di todi perbadia jala adong sadahuria na badia Huria hatopan hai alak Kristen akan abadia, doho dia sisani dosa, doho dia taina mandok, mulak mangulus ogot daging ni halak no mate, doho dia ngeluan na suara suda. Amin. Tabigima puji-pujian sian kor punguan amak.
tabegema titing namasa di huriata. Titing namasa di Huria HKBP Tamarunang Minggu 16 Juli 2020. Rumah Wisada Namar Ragam. Goarni Minggu Tasadarion Ima Minggu Paunopon Dung Trinitatis. Topik Minggu Pangaramotio ni debata tubangsona pinilitna. Pemeliharaan Allah bagi umatnya. 2. Padidion Nabadia. Sadarion patupau ni huriata do padidion Nabadia tu sahalak poso-poso ni huriata ima goar Queen Davina Boru Butar-Butar. Natoras JM Butar-Butar SE Inang J Boru Hutajulu SGZ di wilayah Tolu. Tolu pertanyaan wilayah 2. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah 2 di hari Selasa 10 Juli 2020 masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga RAR Sinaga SE Inang BM Boru Hasibuan nomor alamat di Perum Mutiara Gading 1 nomor 47 Daya. Asaroma sude perhalado dohot keluarga dohot ruas wilayah 2 mardohoti ulauni. Obat pertanyaan perhalado dohot keluarga. Patupau ni huriata do pertanyaan perhalado dohot keluarga di hari Jumat 21 Juli 2020 di bagas ni keluarga Situa MP Sitorus SST MM Inang F Boru Barimbing SPD nomor alamat di Geraha Dahlan Residen Jalan Bakung Tolu Blok C nomor 4 Sudiang masuk pukul 10 sia 00 wita. Diulauni sekaligus do sermon perhalado pukul 10.00 wita. Asaroma sude perhalado dohot keluarga di ulauni. 5. Coffee Morning Retreat Remaja Naposubulung. Patupau ni panitia retreat remaja Naposubulung do Coffee Morning ima kue lupis dohot harga 25.000 per porsi. Asa persido mahita manupahi ulaun nasida. Onom senam bersama. Patupau ni huriata do senam bersama di hari Rabu 10 Juli 2020 mulai pukul 8.00 wita di Gerejaon. 7. Sekolah Injil Libur Manangsil anak sekolah minggu. Di Patupa Huriata do sekolah Injil Libur Sil di hari Rabu 10 Juli 2020 masuk pukul sia 00 wita di Gerejaon. Asa parsidoh masude anak sekolah minggu di ulauni. Walu PHD Ama Ina. Di Patupa Huriata do PHD Ama Ina di hari Sabtu 22 Juli 2020 masuk pukul 10 sia 00 wita di Gerejaon. Sia PHD Ama Ina Saresot Sulawesi Selatan. Patupau ni Huriata do PHD Ama Ina Saresot HKBP Sulawesi Selatan di hari Kamis 27 Juli 2020 masuk pukul 10.30 wita di HKBP Makassar. 10. Pasahaton pelihat tahun. Pinabotoho matu sude ruas ni huriata asa tapasahat ma pelihat tahun di bagasan Las Liroha. 10 sada papungu pelihat tujolo. Sadarion papungu pelihat tujolo do hita baik tu pakta tu diakoni ni huriata. 12. Ruas Namar Sahid. Perhalado do sude ruas ni huria HKBP Tamarunang. Manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Sai tu hatama namangalehon hamalumon dohot hai hipason.
Moloadong sian ruas ni huriatta na marsahit di Jabu manang di rumah sakit asa di Paboa tu Parhalado manang tu Padita. Ruas na marsahit sada Agusta Christine Borsia Nipar dirawat di Jabu. 2 MU Hutagalung dirawat di Jabu. 3 Situa Ade Siregar dirawat di Jabu. 10 ruas na marulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta na marulang tahun siang tanggal 10 sahat rodi tanggal 16 Juli. Sa itu hatama na mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur songsongoni nang haipason. Ruas na marulang tahun Inang El Boru Simamora SHMH tanggal 10 Juli wilayah 2. Bill Brian Siombing tanggal 10 Juli wilayah Sada. Amsal Nixon T. Simanjuntak tanggal 10 Juli wilayah Tolu. Amang Insinyur Yunus William Twege tanggal 12 Juli wilayah 2. Julianti Violita Siombing tanggal 12 Juli wilayah Tolu. Intan Borsilain tanggal 10 Juli wilayah 2. Tiroy Etenael Sitorus tanggal 10 Juli wilayah 2. Franz Simon S tanggal 15 Juli wilayah Tolu. Inang M Boru Perdosi tanggal 15 Juli wilayah 2. Nahum Agio Bernison Sinaga tanggal 15 Juli wilayah 2. Poda Tolu ay saplonom di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirangna do hamuraon dohot hamuliaon. Saplopat ulang tahun pardongan sarpeon. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan sarpeon tu ruas na merayahon siat tanggal 10 sahat rodi tanggal 16 Juli. Ruas na merayahon keluarga Febrian Inang Siska Borusihite tanggal 10 Juli wilayah 3. Satu hatama na satatong mangalehon pasu-pasu tu keluarga Nasida. 15 ruas naro tu permingguan. Minggu 10 Juli 2020 Gereja HKBP Tamarunang 134 talak. Minggu 10 Juli 2020 sekolah minggu 56 halak. Selasa 11 Juli 2020 pertanian wilayah di Gereja HKBP Tamarunang 37 halak. Sabtu 15 Juli 2020 ibadah Sabtu ceria di rumah Gabrielus Sitong Sitorus dan Tiroy Etenael Sitorus 40 halak. Titik tambahan, setelah kebaktian ini akan dilaksanakan latihan KOR bersama KOR Ama Ina untuk keperluan PHD Ama Ina Seresot. 2 Rumawi Parhepengon. Parhepengon ni huriatta boy mata bereng di titik parhepengon na dong di hitabi. Songonima titik ni huriatta di bagasa minggon tatangya komba asa gabi pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlumumi gabi hamuliaun di gowar ni tukata. Amin. Tapasahat ma peliata sada A sada B do 2. Tapuji matuata sia buku ede nomor 574 ayat sada dot udutna.
debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamwa kadongan sahuria tabuka maturpuk jamita parmingguan sadarion buku Pesalmen 65 ayat sada tu ayat sia. Mazmur 65 ayat 1 sampai 9. Pesalmen 65 ayat sada tu sia. Puji-pujian tu debata. Ede sian si David. Ikon nalom ni roha di hodo. Puji-pujian ale debata di Sion. Jala gararo do tuho baga-baga. Ale si tangihon tangiang tuhodo ro nasa sibuk gumogo do aka alu-alu ni hajahaton asaau sai homa manesa aka pangalosyon nami martua ma halak na pinilit mi jala niloasmi dumonok mangingaton aka alaman mi. Sai pasaba marohanami binahaini hinadenggani bagasmu jorom nabadiai tung nasokaldo pangalusim tuhami di bagasan hati goran ale debatani hatuau nami haposan ni saluhut ujung ni tanoon dohut laut akan adawi hodo si paojak akadolok mar hite-hite gugum mar hohos hagogoon hodo si paso hasak dia ke laut hasak nia ke galubang nai dohot oga-oga nia ke bangso jadi mabiyar ma aka partopi laut maradopot tada akana binahen mi marolok-olok madibahek ko aka parmulaan ni habicaran dohot hasudutan ima saat diturpuk hamwa kadongan sahuria turpukon ima puji-pujian tu debata na pinasahat ni parpasalmen diturpukon jala di pahobar mai turpukon tuaka ede puji-pujian di parmingguan sadarion molo tabereng nakingan sian ede na parjolo 5 onom siai satu ede na parpurisi na king puji ma debata sude akka ede puji-pujian do edeta di bagasa sadarion para pasalmen memuji debata nak kita pe memuji debata nuai adong do alasan di para pasalmen ikon memuji debata ibana gop alasanna na parjolo buasa memuji debata si parpasalmen ala dunga di sesa debata pangalawasyon na sida manang dosa manang hajahaton ni parpasalmen idu na mangojar si parpasalmen memuji debata ibana ala naung di sesa debata akadosana naung di pature debata hadirionna naung di salpuhon debata aka pangalasion na sositongi Roma ibana tu debata dipuji-puji ma debata mau liate ma diho Tuhan jadi pemazmur itu dia memuji Tuhan karena dosanya sudah dihapuskan nang hita pehamwa kadongan molo memuji debata hita ikon adong dona mangojar ada alasan ada yang mendorong ada latar belakangnya kenapa saudara memuji Allah. Kenapa saudara memuliakan nama Tuhan? Sama itu seperti seorang kekasih memuji pasangannya. Engkaulah cantikku, engkaulah pasanganku. Kulihat engkau begitu tampan, kulihat engkau begitu cantik, kulihat engkau begitu anggun. Dia memuji pasangannya karena ada sesuatu hal. Karena rupa, makanya dia memuji pasangannya itu. Nang hita pehamwa kadongan tapa puji-puji debata mandok moliate hita tu debata ala adong sesuatu hal ahamai song par pasal menaking
naung ditobus Yesus Kristus do aka dosata, naung disesa Yesus do aka pangalosyotta, aka hasalaata, aka haurangata, ditobus Yesus marhite mudarna naung durus di pilar silang ido. Jadi kita memuji Tuhan karena dosa kita sudah ditebus, sudah dihapuskan, kita sudah diselamatkan oleh Tuhan Yesus. Itulah yang membuat saya datang ke gereja ini. Itulah yang membuat saya tidak berhenti-henti memuji nama Allah, memuliakan nama Allah. Entah apapun yang kuhadapi tadi di keluarga, entah apapun yang kuhadapi kemarin di pekerjaanku, di bisnisku, tapi karena saya melihat bahwasannya saya sudah ditebus oleh darah Yesus, makanya saya memberanikan diri untuk memuji nama Tuhan. Sadia godang manueng dosam, hamo kamang hamo kainang, rodina posubulung dot remaja. Sadia godang maka pangalosyon. Berapa banyak dosa saudara? Berapa banyak kesalahan saudara? Unang majo di saminguna salpu sadarion, sia nama nogot naking. Dari tadi pagi berapa banyak dosa yang sudah saudara lakukan? Saya pikir tidak terhitung banyaknya. Boido silap si malolong, boido silap si makudap, boido silap nang pangalaho, marupong keluarga dohot dongan. Alai gumodang do, asini rohani debata tu hita, gumodang do, hasesani dosa tu sen debata tu hita. Lebih banyak ternyata anugerah Tuhan kepada kita, anugerah keselamatan, anugerah penghapusan dosa itu. Jadi seberapa banyak dosa saudara, tidak lebih banyak daripada pengampunan Tuhan. Itu yang membuat kita untuk selalu bersyukur kepada Allah, kepada Tuhan. Jadi jangan pernah berhenti untuk memuji nama Tuhan. Jangan pernah berhenti untuk bersyukur kepada Tuhan, karena hidupmu sudah diselamatkan. Selanjutnya di bereng par pesalmen ma isi do na menjadi hunak kadolokon napa tupa bidang ni laut dungi dia lusi buku ede nomor 5 nom siaima o debata tunglongang dorohaku ubereng ma Tuhan longang dorohaku nati no pami sude memuji-muji ho Tuhan nang laut nang dolok na akaswaswanan nang sude jolma sude memuji ho. Pemazmur dia memuji Tuhan karena dia melihat betapa besar karya Tuhan dalam dunia ini. Seberapa hebat manusia bisa membangun gedung tertinggi di dunia. Ternyata tidak ada yang bisa melebihi Gunung Nepal yang sering dikatakan atap dunia. Gunung Nepal itu masih lebih tinggi daripada gedung-gedung yang diciptakan oleh manusia. Tidak ada yang bisa membuat. Seberapa hebat manusia bisa membuat kolam renang terbesar sekalipun di dunia ini, tidak lebih hebat yang Tuhan bikin. 70% diperkirakan dunia ini dipenuhi oleh air. Jadi tidak ada yang bisa mengalahkan ciptaan Tuhan. Tidak ada yang bisa mengalahkan kuasa Tuhan. Dunia ini semua Tuhan yang menjadikan. Hamua kadongan marhitei mata bereng ma. Asa tok-tok kita memuji di bata. Asa tok-tok kita pasangapan gor di Tuhan. Boy doa marhosa, boy doa mamereng, boy doa mangalaka, boy doa mangulaka ulaon. Boy doa dungo, semanugot nai. Iko di maberengot tasa unak kolan holsoan hita. Asa unak kolan busi sao kita. Asa unak kolan marungutungu tita holana menuntut hita tu debata. Hapeda keta bereng halongangan di debata tu hita. Mari memuji Tuhan dengan apa yang ada padamu saat ini. Pemazmur bisa memuji Tuhan karena dia melihat alam ciptaan yang begitu luar biasa ini. Hanya Tuhan yang membuat itu. Mari memuji Tuhan dengan apa yang ada padamu saat ini, hidupmu, anak-anakmu, pekerjaanmu, keluargamu. Apa yang kau terima di perusahaan, pujilah Tuhan.
Syukurilah itu. Kalau itu sudah kita nikmati Bapak Ibu, kalau itu sudah kita lihat dengan iman kita, maka kita akan mampu untuk selalu bersyukur kepada Tuhan. Ada ibu-ibu, ini ilustrasi ya, dia terdampar di tengah laut karena kapalnya jatuh, diterjang ombak. Dia seperti melayang-layang atau hanyut di tengah-tengah laut. Tapi di situ dia tidak ketakutan. Dia optimis bahwasannya meskipun saya mati, saya akan ketemu dengan anak saya yang sudah meninggal. Meskipun saya nanti hidup, saya yakin saya akan ketemu juga dengan anak saya yang kebetulan berada di seberang pulau sana. Jadi ada dua anaknya, yang satu sudah meninggal, yang satu berada tinggal di seberang pulau. Kalaupun saya selamat, saya akan bertemu dengan anak saya yang kedua yang terdampar di pulau sana. Kalaupun saya meninggal, saya akan bertemu dengan anak saya yang pertama yang sudah meninggal duluan. Jadi ketika ibu ini selamat ternyata, semua wartawan mewawancarai dia. Kenapa ibu kok tidak takut, tidak gentar? Ya karena saya yakin, entah apa yang terjadi pada saya, hidup atau mati, saya akan ketemu dengan anak saya. Maka saya tidak pernah bersungut-sungut. Dia sudah terombang-ambing di tengah laut, tetapi tetap mampu untuk bersyukur. Hamba Kadongan, mari mengucap syukurlah dalam segala situasi kehidupanmu. Nuai mandok muliate do keluarga amang, je mutar-mutar inang berhuta julu. Alaniaha, alanang naing di pasat ibadah maburuna itu debata marhite-hite padidiu nabadia. Jadi bersyukur dan sangat luar biasa keluarga ini sekarang. Alam marhite-hite padidiu nabadia, melalui sakramen baptisan kudus, seorang anak itu dihapuskan dari segala dosanya. HKBP itu baptisan anak-anak dan percik. Mengapa HKBP baptisan anak-anak? Karena anak-anak ternyata bahkan dalam kandungan ibu, Mazmur 51 ayat 7. Mazmur 51 ayat 7 dikatakan, dalam kandungan ibu aku sudah berdosa. Jadi kita Bapak Ibu, dalam kandungan ibu kita sudah berdosa. Bukan karena dia berbohong atau nakal, bukan. Tapi karena dosa warisan. Dalam bahasa Batak, dosa tian-tianan. Karena hakikat manusia adalah berdosa. Itu makanya anak-anak ketika dia lahir harus segera dijadwalkan untuk dibaptis. Karena dosanya masih di situ. Dosa warisan itu masih di situ. Biar dia selamat. Jadi jangan menunda-nunda untuk baptisan. Jangan menunda keselamatan anak kita. Kasihan anak kita itu. Itu sebabnya keluarga Amang Butar-Butar dan Inang Berhuta Julu bersyukur. Karena anaknya, borunya akan diselamatkan Tuhan melalui baptisan kudus ini. Dan ini gratis. Baptisan di HKBP itu gratis, tidak membayar. Karena apa? Karena anugerah Tuhan itu gratis. Tidak perlu kita bayar anugerah Tuhan. Tidak perlu kita bayar keselamatan Tuhan. Karena tidak bisa kita bayar itu. Gratis baptisan ini. Dan ingat Bapak Ibu Saudara-saudara, baptisan di HKBP bukan penyerahan. Bukan penyerahan ke pendeta, itu berbeda. Kalau mungkin di gereja lain ada penyerahan anak-anak, itu bukan baptisan. Di HKBP adalah baptisan, tidak pernah penyerahan kepada pendeta. Penyerahan pendeta itu bukan baptisan, hanya menyerahkan begitu saja, bukan baptisan. Jadi jangan disamakan. HKBP lagi apa tadi? Ya tadi ada penyerahan kepada pendeta, makanya lama kami. Bukan penyerahan, baptisan. Dan dipercik.
Sebenarnya tidak masalah dipercik ataupun diselam, tidak masalah itu. Yang penting air. Air itulah ketika dimeteraikan dengan nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, air itulah yang menghapuskan simbol air itu. Menghapuskan dosa manusia itu, dosa kita itu. Jadi tidak seberapa penting banyaknya air, entah sedikit entah besar, itu tidak seberapa penting. Tidak perlu dipersoalkan itu. Percik atau selam tidak perlu dipersoalkan itu. Jadi kalau HKBP membuat baptisan percik, tidak perlu lagi dipertanyakan kenapa dipercik. Karena air itulah simbol saja itu. Dimeteraikan dengan nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Ini harus kita pahami Bapak Ibu. Untuk itu orang yang sudah dibaptis tidak perlu lagi dibaptis 2 kali. Untuk apa lagi dibaptis 2 kali? Toh juga sama kok dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Sama, bukan pendeta yang bikin ini tapi Tuhan. Jadi kalau sudah dibaptis khusus kepada Naposok Bulung, entah nanti saudara-saudara semua pergi kuliah di tempat daerah yang lain harus diselam katanya, katakan saya sudah dibaptis, tidak perlu lagi dibaptis. Kalaupun ada dari gereja yang baptis selam mau datang ke HKBP, kita tanya dulu, sudah dibaptis belum? Sudah Pak Pendeta, dibaptis selam. Oh tidak perlu lagi dibaptis. Karena HKBP juga mengakui baptisan selam. Jadi tidak perlu lagi dibaptis. Kalau sudah dibaptis dia. Jadi tidak perlu lagi 2 kali dibaptis Bapak Ibu. Karena Yesus hanya sekali saja dia mati. Tidak 2 kali. Dan ini sering menjadi kekeliruan bagi kita. Seolah-olah tentang nama seorang anak. Ketika lahirlah si Queen Davina, boru butar-butar. Misalnya karena dia belum dibaptis. Unang bedijo guarna si Queen Davina, si butet dijo, alaniaha alan dang dibaptis dope. Ini pengertian yang keliru. Tidak tepat ini, tidak benar ini. Jadi ikon colo dibaptis, harus dibaptis dulu biar sah dipanggil Queen Davina boru butar-butar. Oh tidak tepat itu. Saya ingat waktu anak saya yang ketiga, si Gabriel Hotmian Hutaswit, lahir di Tangerang ketika saya pelayanan di Morawahau, Kalimantan Timur. Saya nggak lihat itu anak saya yang ketiga lahir. Dia lahir di Tangerang karena situasi pada saat itu tidak memungkinkan dari Batam pindah ke Kalimantan dengan kondisi ibu yang mau melahirkan. Oke, di Tangerang saja lahir karena di situ orang tua kami. Lahirlah si Hotmian. Cepat-cepatlah keluarga menelepon. Amang Pendeta, tolong beri namanya secepat mungkin karena mau dicatat oleh pihak rumah sakit. Saya cari nama dong. Saya cari nama secepat mungkin. Enggak mungkin saya bilang dibaptis dululah ibu perawat baru bisa namanya dipanggil. Tidak. Rumah sakit butuh cepat namanya siapa? Biar dibikin surat keterangan saya rumah sakit. Itu urus untuk akte lahirnya. Jadi baptisan kudus bukan mengalap keluar. Jadi seseorang kalau dia lahir disebutkan namanya itu sah, silakan saja. Misalnya si Queen Davina, silakan panggil si Queen Davina. Bukan harus dibaptis dulu baru dipanggil namanya, itu tidak tepat. Jala hidup pangetuson ni halak batak najolui sebelum masuk ke Kristenan. Seolah-olah baptisan ini ulaun mengalap guar, najolo mengalap guar do. Ada orang sorah Kristenon mengalap guar mah hitan halak batak. Tu datu seorang mah misalnya si ucok Roma keluargaon tu datu datu bain mah guar ni si ucokon si datu itu membain guar ni si ucok misalnya si X dungi borhat mah datuon dot keluargaon dot dak anak-anak sorakon lao matu pacur ke tempat permandian
disima disahkan guarnion si ex mamului sadariom ina jolodoi. Itu sebelum masuk ke Kristenan ke tanah Batak dulu itu. Jadi baptisan bukan mengalap guar, bukan pendeta yang bikin namanya, anak emang muter-muter, bukan, keluarga ini yang bikin namanya itu, bukan saya. Jadi ini harus kita luruskan Bapak Ibu, karena masih seperti itu saya lihat pemikiran kita. Seolah-olah baptisan ini mengalap guar dan sah namanya kalau sudah dibaptis, dipanggil namanya. Itu tidak tepat. Sekali lagi saya katakan itu tidak tepat. Karena baptisan adalah sakramen. Dengan baptisan itu dosa seseorang dihapuskan Tuhan dan namanya tertulis dalam buku kehidupan. Buku ND 146 ayat 6. Alaniah makadongan sahuria molo sahalak na porsea majalo padidio nabadia sahalak pe marolok-olok dua kapar di surga. Bersuka cita para penghuni surga. Kenapa? Karena satu orang pun diselamatkan. Itu sangat luar biasa. Satu orang diselamatkan. Itu sebabnya tentang peristiwa 99 domba dan satu domba yang sesat. Satu dicari, yang satu ini dapat, semua seisi rumah itu bersuka cita. Sahalak nama jalo padidu nebedia marolok-olok dua kapar di surgoi hamo kadongan ala naung partohap ma si Queen Delfinaon marhite padi nebediaon partohap dihangulo nama noktong. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho Tuhan nang pautawuhok kami laho manangihon hatam asa songon par pesalme kami tutu ringgas mandok moliate tuho ala natokong do huasom pangaremotionmu Tuhan natokong do ho marmahani ngulu nami di sesaho aka dosa nami pangalasyon nami hagalio nami jala huingot hami doho marhite ka keluarga akau laon ido tutu namangojar rohanami Tuhan asa tokong ringgas hami tutu maka molatehon saluhut nai di hadapanmu ale Yesus Tuhan nami pasu-pasu matuturas di huriamon sian sekolah minggu remaja na pasubulung diaka parsikola anak tuko matuhan mangalehon roha hapistaran nang habisuhon tuaka yanakon namion nang tuaka ama akaina nang akalansia diaka ulaon siganupari Tuhan toktong ramoti ma ruas di huriam akan namar sahit nong tartikting di bagasa mingwon Tuhan ho matutu na pamalupon parsahito nasida akan namar ulang tahun parungan cari peon dohot ulang tahun hatutubu di bagasa mingwon pasu-pasu ruasmon 7 Januari akan nong pasahato peliat tahun hamauliateon partisipasi nasida tu pembangunan sopo ni huriamon ramoti matuhan ruas ni huriami pasu-pasu nang keluarga amanami JM butar-butar inang borhuta julu nanaing mambuan boru nasida si Queen Devina boru butar-butaron majalo padidu nabadia ramoti amanamion Tuhan jagai maibana songon kepolisian di tonga-tonga ni luat nami parbisuhi ma amanami di ulauna nang ina nami pe
marmudu-budu kayanakon, si Brian, si Erlan Jaya, dohot si Queen Davina boru butar-butaron, pasu-pasu ma Tuhan, nang aka keluarga nasida pe, dari Makassaron, dohot nadong di pangarat di Bonapasugit di Porsea, ramoti ma. Gok aka ulaon di tongah-tongah ni huriam Tuhan di partangan wilayah 2, partangan parhaladok keluarga, sekolah Injil Libur, senam bersama, PHD ama dohot ina. Saluhutna Tuhan ho matutu na mengaramoti pardalanan ulaon di tongah-tongah ni huriam. Songoninang di panitia retret remaja na Posobulung na neng borha tutu Tutoraja di bulan Agustus na neng ro. Saluhut na pinatupan na sida marhite bazar manang coffee morning na mga lului dana pasu-pasu ma Tuhan. Hubuak kay masaluhut ruas di huriam Tuhan di sudia keadaan nasida na bergumul di perekonomian, di parumah tanggaon, di pasu-pasu hagabeon, di sirakap litodi, pos rohanami Tuhan na hodo tutu, mangaramoti saluhutna ruas di huriam, pargogoanmu manasida Tuhan, asatoktong, marpakirimon ruas di huriam, diaka parngoluanna. Ale Tuhan, saya jalo matang yang nami, marhite Yesus hai martangiang. Amin. Tapasahat ma peliata tujolo marhite hite tu diakoni ni huriata tapuji tuata marede mahita sian bukuede nomor 585 ayat sada dot udutna.
masuk mahita di acara Padido Nabadia. Mari di mahita buku desa da opat onom, Holanda esada, laos jongjong manatoras nandeng membuan anakna lahu tardidi. Laos diabing ma boruna. Oh Jesus naing tardidi do poso-posoon sai Roma mangaligi uhut manjaloon. Martang yang mahita Ale amanami na di Banua Gijang, narodo hami tujolo membuan dak danakon. Saya sima roham, saya jalo manasida gebe anakonmu, pasu-pasu jala pergugui manasida mengeai hangulat cogut, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan na membuan dak danak sididionon, tangiho kamu mah hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisyanna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama anak dohoto di perbadia. Ajari hamu manasida mengaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang isi na porsia dohot ni didi. Dapotan hanguluan alaina soporsia hona uhum sogut tangyok kamu ma dohot hatana tarsurat di surat isi Markus adong ma akan namambuan dakdana ku Tuhan Yesus asa dijama ale dipicang akasisya neima namambuani jadi dung di ida Tuhan Yesusi sogoma rohana di dokma loa samuma akadak dana kiro tuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajau ni dibata na tutudo na hudok ko tuhamu manang ICP anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki dia pehon matangan atu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kau majolo hata haporosiautai rap mahamu madok au porseya ya. Atong alusi hamuma suku-sukunon na parjolo. Di pangido hamu nuang di dion akadak danakon tu bagasan nina hina porsion muna alusna di pangido rohanami. Na paduahon PH. Naulo do hamu mamodai anakon munaon asa diboto jala dihuto nasida hatani dibata alusna naulo do hami. Patoluhon. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja dahu tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruasna mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo dohami atong tapasat mat nasida tu debata marhite-hite Padido Nabadia. Ale quid davina
Martang Yang Mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami dakdana kon tuho. Jala dicakokodo nasida gabe anakonmu. Marhite-hite padidio nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaling-lingna. Asima roham dohot di akana toras tidak kena kon. Saya pargogoy jala ajari manasida menugunugu dak kena kotuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajaonmu. Amin. Marede Mahita buku ede sada 4 onom ayat onom laos jong Mahita. Kasih roham oh Tuhan di angkatan sudi lubungku mengoluan surat masudi tatang yakon mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroni saluhut silun leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upa sahat hami siya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparasya kami pilihanon pati bulhun harajawan mutong-atongan ni guriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tudim. Asalam hutadahami gudang ni silun lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim.